Penonton. Buni dipilih, sekuteng dilumat. Buah zaitun, obat perkasa. Nih kenalin, Mamat si ganteng, Raja Pantun dari Jagakarsa. Aduh, ngos-ngosan banget ya. Penonton, bukan nyombong nih kalau gue dikata ganteng. Makan sekuteng di bawah cerobong. Sendok tertinggal di beranda. Gue ganteng bukannya sombong. Banyak orang bilang kalau gue mirip Gusti Randa. Bener penonton, banyak yang bilang gue mirip Gusti Randa. Tapi dulu kalau gue kagak baik peci, dibilang orang gue mirip Johan Saimima katanya. Hah? Kagak. Wajahnya lu itu mirip. Kalau begini, katanya gue mirip Jainuddin MZ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa yang budiman, masih banyak di sana janda-janda yang memerlukan kita semua, memerlukan bantuan kita. Betul? Enggak, cukup. Kita harganya. Nah, penonton, ngomong-ngomong tentang pantun. Nih, kenapa gue dibeli dijuluki si Raja Pantun? Nama gue aslinya Rahmat. Karena gue suka mantun, orang menyebut nama gue Mat Jatun, si Rahmat alias si Raja Pantun. Begono. Ya benar ngos-ngosan. Dan kali jangan kakak kayak joget kali ya. Kagak usah silat-silatan deh. Orang udah tahu kita jago silat. Menurut Profesor Dr. Sapa Pujamono, pantun ditinjau dari jenis dan isinya ada kira-kira 3 sampai 17 jenis. Tapi yang umum saja ada 4 atau 5 deh. Pantun yang biasa kita lakukan. Dalam pelajaran SD paling itu yang ada pantun. Satu. Yang umum aja. Pantun jenaka. Dua, pantun teka-teki. Yang tiga, pantun religi. Nah, apalagi? Pantun apa? Pantun nasihat. Penonton. Yang bener nasihat apa nasihat sih? Ah. Ini bener? Yang bener nasihat apa nasihat? Ile, buka kamus besar bahasa Indonesia yang bener nasihat. Jangan ucap lagi nasihat ya. Nasihat. Rajanya pantun. Ini salah satunya pantun percintaan. Ya, begini. Ruko-ruko dari peringit, teras jati bertalam-talam. Rinduku bukan sedikit, tak tertahan siang dan malam. Nah, ada lagi nih pantun yang isinya agak nyindir-nyindir dikit, tapi kagak apa-apa, kagak sarak. Ya, bunyinya begini. Bakar arang di bawah pohon turi, arang dibakar di kota Kendari. Ngelihat anak orang, ingat anak istri, anak sendiri. Begitu lihat bini orang, lupa bini sendiri. Ada pantun lagi nih. Pantunnya agak nyindir-nyindir politik-politik dikit, tapi kagak apa-apa, kagak sarak, kagak nyakitin orang. Bunyinya begini. Sambal pedas rujak mengkudu, membeli terasi berpeti-peti. Untuk menghilangkan hadas cukup dengan wudu. Untuk menghilangkan korupsi sulitnya setengah mati. Si Raja Pantun. Mau lagi? Ayo, siapa yang mau kata apa sebutin? Gua pantunin. Apaan? Pantun yang ada kata-kata melonnya. Ntar gua pikir sebentar. Gampang. Jalan-jalan ke pasar Manggis, mampir ke pasar membeli melon. Pinginnya dapat istri yang hitam manis. Alhamdulillah dapat juga istri yang demplon. Apaan? Sulit amat ya? Tapi sebagai si Raja Pantun, gue pantang menolak apapun. Apalagi? Tip X. Tetap jalan-jalan ke pasar Manggis, mampir ke pasar membeli tip X. Pinginnya dapat Dapat istri yang hitam manis, tapi gak apa-apa, alhamdulillah dapat cewek yang bau ketek. Pegang apa? Si Raja Pantun. Siapa lagi? Ayo, juri nggak boleh bang, takut becak berani. Ayo, pakai apa? Ada lagi kagak? Kagak ada? Gue menang dong. Ya, kagak apa-apa. Assalamualaikum. Ada tamu lagi. Dilihat dari uluk salamnya, ame tepukannya, gue kenal nih orang. Kagak salih deh. Waalaikumsalam. Yang begini nih harus sambut ame pantun. Lame kita tidak minum jamu. Sekali jamu dari Bengkulu. Lame kita gak ketemu. Sekarang ketemu, siapa dan apa kabar lu? Lame kagak minum jamu. Buat kemang, dibikin kue. Lame kita kagak ketemu. Emang lu tahu siapa gue? Makan kue dicampur tahu, ikan belanak dicampur pete. Biar gue kagak melihat tampang lu, gue tahu lu pasti si Rahmat, jagoan silat Kali Marunde. Mat Jatun, yes. Rahmat si Raja Pantun. Rahmat Abdul Rokib, Raja Silat dari Marunde. Mat gue, mang, bisa nih bernama lu. Ya, maaf ikut lu, itu lu. Ya, maklum, maaf. Apa kabar? Baik, baik, selalu baik. Kemana aja lu? Kemana-mana aja, urusan gue. Mat, duduk. Aduh, Mat. Lama kita kagak ketemu, Mat. Lama juga, berapa tahun ya? Rasa Ada 16 tahun ya? 20 tahun kali. Dari anak-anak kita masih kecil-kecil. Iya. Sekarang udah pada lulus kuliah, udah kerja dong gue. Mal. Angin gue malu mal. Amin. Mal, angin apa yang membawa lu datang di mari, Mal? Surga, Mat. Iya, benar. Benernya sih udah lama bukan kemarin. Pengen nemuin lu. Tapi waktunya yang sulit. Lu tahu, kerjaan numpuk. Satu gue beresin, aku datang lagi. Aku beres, datang lagi. Beres, datang lagi. Beres, datang lagi. Puk, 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 puk. Puk. Kalau yang anu itu, kan gue ngerti. Dari SMA dulu kan lu paling orang yang paling sibuk. Hah, urus sana, urus sini. Dan gue yakin sampai sekarang lu pasti seneng sibuk. Pasti lu jadi bisnismen ya. Udah kaya lo. Biasa aja kali. Kayak ngaku dong. Jangan takut gue bukain, kagak. Nah, ya, lu masih kayak dulu aja. Biasa-biasa, yang penting cukup. Iya. Yang penting cukup ya. Yang penting pas-pasan ya. Pas-pasan. Begitu orang beli mobil, kita pas ada duit. Pas ada Pengen beli duit. rumah, pas ada duit. Pas ada duit. Orang kawin lagi kita Kagak, jangan lah. Jangan ikut orang-orang. Iya. Lu ngantun. Udah lama ya? Di sini kagak hujan. Maksud lu? Sumur kering. Bacot rumah. Dari dulu sampai sekarang kita berubah. Paham gue. Mau minum apa lu? Panas apa dingin gue siapin. Ke Cikarang. Beli puding. Ah, cakep. Grogol, beli nanas. Cakep juga. Buat sekarang yang dingin-dingin. Tapi ntar buat ngobrol-ngobrol, sediain juga yang panas-panas. Mal. Buah puding, buah nanas dipiringin. Kue di nampan gue sediain. Mantap. Nah, untuk yang panas dan yang dingin pasti gua siapin. Kalau untuk makanan dagingnya gue juga udah siapin. Mal. Ah, siapin deh, deh. Gegarsan semuanya taruh di sini. Mal. Gorengan apa yang lu suka? Pisang kayak dulu, pisang rogeng. Kebetulan Mal. Pagi ini tadi goreng pisang banyak, gede-gede lagi, Mal. Coba di mari ya. Boleh. Bawa ini semuanya. Dingin dan panas. Dingin dan panas. Kopinya untuk lu ya. Kopi. Gue kagak ngopi, kagak ngerokok. Lu tahu, dari dulu kalau kopi dan rokok harga dan rasa gue kagak paham. Dasar lu lah. Kagak pelit, dong gue kagak ngerokok, kagak ngopi. Iya, udah buat masuk dah, bawa semuanya deh. Punya temen emang baik banget dari zaman dulu. Kagak boleh lapar gue. Keluar. Ih, tenang apa? Nah, Mak, pisang goreng. Rogeng. Ini yang dinginin buat lu. Ini juga. Nah, ini yang panas. Just for you. Kopi. Saya kagak ngopi. Nah. Mat, jangan rokok dulu ya. Aus. Gue alergi sama asap. Iya. Pakai kelar. Minum, Mat. Iya. Kayaknya kelar. Saya Ah, kurang kaya lu. Buka air mineralnya susah. Gimana? Eh, baik-baik aja, Mat. Ntar dulu. Apa lu bawain sendiri? Ini lu mana? Ini gue ke rumah gue. Ada ipar gue mau ngawinin minggu depan. Mana? Oh, ipar lu. Iya. Ah, ipar lu. Heeh. Lu ngawinin? Heeh. Lu kapan ngawinin? Lu, ada siapa namanya? Iya, Fatime. Iya, Fatime. Udah nikah belum? Belum. Itu dia masalahnya, Mal. Lu kan tahu ada gue. Dari dulu gue berjanji dalam hati. Kalau suatu saat Fatime adanya ngelamar, mau jadi lakinya, syarat satu-satunya laki-laki itu harus pandai mantun kayak gue, bisa nandingin gue. Biar nanti kalau gue udah mati, ada yang ngurusin. Gue mau mau. Repot tuh. Kalau begitu. Nah, kalau repot. Iya. Mantu lu mesti jago mantun gitu. Ya, iya, kudu. Udah prinsip tuh. Kasihan juga si Fatime. Hah? Apa lu kata? Jangan kayak begitu, biasa aja kali. Maksud gue, si Fatime itu kan anak lu itu. Iya. Cantik, Heeh, pasti. pinter. Iya, anak gue. Yang gue denger juga dia udah jadi tukang insinyur. Iya, sarjana teknik arsitektur mah. Nah, PNS lagi, Iya. pegawai negeri sipil. Sekarang sebenarnya udah bukan PNS, ANS, aparatur negeri sipil. Sama aja sih. Orang secakep itu, sepintar itu, masa kagak ada laki satu pun yang jago mantun yang ngelamar dia? Kalau yang ngelamar mah banyak, mal. Ya, kalau dihitung-hitung ah, 30 orang. Tapi celakanya itu, mal. Dari sekian banyak laki-laki yang ngelamar mati, nggak ada satu pun yang jago mantun, mal. Sedih gue, mal. Tapi kalau lu, anak lu gimana? Si Dulo, udah kawin? Udah mantu lu? Oh, pasti udah lu. Udah. Lu anak gue, Iya. itu masalahnya. Nah, deh. Maksud lu? Lu kan tahu gua jawara. Ah, Jago silat. Yes. Iya kan? Anak gua satu-satunya si Dulo, laki-laki. Gua pengen bininya juga jago silat. Oh, begono. Jadi gara-gara belum dapat jago silat, lu belum mantu juga? Ya kagak bakal lah gua mantu. Nanti yang nerusin silat itu siapa? Nah, gua denger-dengar anak lu katanya kuliah di Jogja, ambil itu fakultas kedokteran. Begono? Emang benar. Nah, sekarang udah jadi dokter dong. Udah. Nah, itu mal. Berarti kan dia banyak pasien. Masa kagak ada sekian pasien itu salah satu yang ditaksir dia untuk jadi pasangannya? Amit, amit, Mat. Kenapa? Kagak bakal. Gua kagak redo kalau ada pasiennya yang naksir dia. Kagak. Mat, hari gini mat zaman now, kok lu masih kolot aja? Emangnya kenapa? Salah gitu. Kalau ada dokter naksir pasiennya, dipacarin, kemudian dilamar, dikawin jadi bininya. Emang salah? Iya salah. Pan anak gue dokter hewan. Nah, buset lo mau. Lu udah serius sampai dukun, lu cengengesan dulu aja dulu. Emang ini mesti pacaran sama kucing apa ya? Udah ah, lu kagak ada habis-habisnya ya. Kalau gue cengengesan itu udah bawaan orok. Dari orok, gue udah cengengesan. Nah. Kalau orang-orang lain begitu merocot, brojol, ya, oeng, oeng, oeng. Kalau gue, nyak babe gue kebingungan. Kenapa ya? Panggil dokter, dokter, dokter. Anak gue kagak nangis nangis, malah cengengesan dokter. Itu katanya. Mal, berbalik sama gue 360 derajat. Kalau lu cengengesan gue, kalau gue lain, katanya babe gue orangnya selalu serius. Nangis orang ngewek, gue nangis ya. Ius, Ius, Gono. Saking serius, jadi gitu kan ini anak serius amat. Kata babe gue, iya serius, dua rius, tiga rius, empat rius, sampai sekarang krius krius, Serius serius. Guyon. Bang, kita ingat kan lu? Kalau lagi istirahat sekolah, kita mojok di bawah pohon, no. Pohon, Dia. Pohon beringin. Nah, itu dia. Ngapain kita? Cet, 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 ya. Teman-teman kita, nontonin kita. Gue ingat, gue ingat, gue ingat. Ah, Anak-anak pada main dulu, iya. kita main tebak-tebakan. Tebak-tebakan. Dia pada bubar, nonton kita main tebak-tebakan. Kenapa lu sama gue jago main tebak-tebakan? Iya. Lu jago silat, akhirnya gue terus jadi raja pantun. Iya, benar. Kalau sekarang kita nostalgia, nah, tebak-tebakan gimana? Buat kangen-kangen lagi mau. Gila lo, udah tua kita. Umur berapa kita sekarang? Nah, itu tebak-tebakannya, tebak-tebakan zaman now. Jangan kayak zaman SMA dulu, yang agak intelek dikit gitu, mau. Boleh juga sih. Boleh? Cuk, siapa ya? Lu dulu atau gue duluan? Gue dong. Ah, gue. One, two, three. Ah, Gue menang, gue dulu dong. Kalah mulu gua dari dulu, gua tahu emang dari zaman madrasah lu juara satu kalau gua suat sweet begitu. Nah, gini Mal, gampang. Buat kangen-kangenan, pertanyaan yang kali ini agak alamiah dan religius. Agak religi. Alamiah apa religius? Ya, religi yang alamiah. Alami yang religius. Udah mau. Religius apa alamiah? Alamiah tapi religius. Oh, stop. Pokoknya itu. Ah, takut lu ya. Iya. Ya, udah. Gua duluan. Oke, pertanyaan begini Mal. Karena ada religi, lu tahu, Tuhan menciptakan binatang sapi berkaki empat, Ya, empat, empat. Kambing berkaki empat, Empat juga. Ayam kakinya Dua. Nah, pertanyaannya, Apa? kalau sapi berkaki empat, kambing berkaki empat, ayam kakinya dua, kenapa ular kagak dikasih kaki? Kenapa ular kagak dikasih kaki? Coba. Penonton, ada yang tahu nggak ular kenapa kagak ada kakinya? Kagak. Kagak dikasih kaki. Coba. Jawab mana? Ular lu pikir dulu. Gua tahu. Karena dari sononya ular binatang. binatang melate. Bukan tentu jawabannya. Jadi salah. Tidak alamiah, salah. Apaan dong? Taruh. Nah, gua tahu. Nggak ada kakinya aja, ular udah bisa jalan. Ngeglosor dia. Kagak, Bis, bukan entu jawabannya. Salah lagi. Salah. Udah, deh. Kaki Nah, gue. sama Tuhan dikasih berkaki empat. Kambing masuk kaki. Kambing berkaki empat, sapi berkaki empat, ayam kakinya Gue. Nah, kenapa ular kagak dikasih kaki? Kenapa? Sebab kalau ular dikasih kaki, matok, gigit mau. Gimana? Coba kalau ada ular jalan, lu kaki lu, dipatok lu. Juga ya. Iya, teka-teki jalan mau. Ular, ular, taruh, taruh. Para kalau gue kamu pinter gue mau. Ular. Ya, coba jalan, Gue jalan deh. Lu kasih kaki, Gua kasih kaki. Dipatok tangan Gue. Iya bener lu. Bang, jago pantun lu lawan. Berani kagak lu? Gua mesti balas. Giliran lu. Lo main binatang, gua juga main binatang. Yap. Pertanyaan gua singkat, tapi sulit. Yang bener mal. Nah, hati-hati lo. Nah, Binatang apa yang hitam, hitam, kecil, kecil. tambeng? Binatang apa? Hitam, kecil, tambeng. Nyamuk, Saleh, semut. Saleh juga. Apaan dong? Binatang yang hitam, kecil, tambeng, monyet. Mau. Pertanyaan lu, binatang apa? Iya. Hitam, kecil, tambeng. Monyet kan gede mau. Tuh, tambeng kan lo nggak bisa bilangin. Nih pertanyaannya lo dengerin ya. Iya. Binatang apa yang hitam, kecil, tambeng, monyet. Nah, kan gua udah bilang monyet gede mal. Tambeng kan lo dibilangin nggak mau. Ah, brengsek lu mal. Lu ngatain gue monyet tambeng ya? Ah, bercanda lu kemarin dong. Kan namanya juga tebak-tebakan. Iya, gue tahu. Ah. Apa itu kayak tebak-tebakan. Sama mana lari ya? Eh? Mal, kalau lari udah kagak sanggup gue deh. Ntar dulu. Temen kita ada sekarang. Jadi pelatih paling ngetop. Ah, si Amir. Sebentar lagi no, dia ngelatih di Asian Games. Oh, atletik Indonesia apa tuh? Juhi. Itu dia yang latih si Amir. Amir? Iya. Adanya si Endin Sas. Betul. Itu sepupunya Surya bisa lari. Oh iya. Ponakannya Pak Jubir. Iya benar benar. Gua tahu benar. Ah, itu. Dia jadi pelari. Iya. Pelari apa dia? Tetangganya si Baktiar. Iya. Hati-hati. Pelari apa? Dia maling apa? Kagak, dia jadi pelatih pelari. Oh, pelari beneran. Oh, si Juri yang Oh, pikir dia lari, Iya, dia kejar. Sekarang juara dunia. Gile. Hebat hebat. Minum. Lu kan nggak haus Lu dari dulu ya kerjaannya. Kan lu tahu dari rumah gue gendut. Ngatur ngatur minum aja diatur. Minum lah.